Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Eprilor 2 tarík, 2021. Añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé KNU ye beci maramari goijjé en hoóra Bormar military loi. Military ye beci maijjé en hoór. Aung San Suu Kyi re ar Samada re tará dui sair zonoré de asé goto hailla yungot tuille en hoór. Saikot tuille en hoór. Íbare arekkán mokoddima thé goríyoré lagaiyé en hoór. Arekkán mokoddima thé gorí, mane ki, foila sairgán accíl, yá arekkán lagaiyé. RFA r zana mozin korib 500, 540 zon, 50 zon foijjonto manúic guli mariyóre maijjé en hoóde. Allaye sailé ki gorí no fare, subhanallah. Allar mazé toufik douk bas. Ruzagán muúntu aiccé, Allar mazé koumoré ruza hoóde yián bicí kimoti cis. Ek bosóror mazé ekbar yiánoré bicí Allattú maga foré, "Ya Allah, tui moré ruza no dóraite moot no goris." Amin. Añíyo, onoráre, bekkúnoré Allaye rahmot gorouk. KNU hoóde ibá uggúa bicí, e de asé, KNA asé, KNU asé, itará dhoóñr dhoóñr part ókkol. Federalor mazé bótti óile tará age bótti óibo de. Tóile endilla part ókkol Marecor last haftar mazé zaiyóre Papukreng hoóde, Papukrengor mazé military temma ŋaadde 3. Militaryr gáñthi temma de asé 5 edde 3-e korib 700 farar mazé ekkuti bumbari goijjé de. 27 tarík eriya, 28 tarík, 27 tarík Marecor. Gelde macor eriya, aijja tóile tin sair din óiye, sair din óiye de eriya. 27 tarík, 28 tarík, ín de asé korib 700 farar mazé bicí bumbari goijjé, beca bicí bumbari gorónor zoriya toi korib 10 zonor uore manúic mara giyé en hoór, tarár hóbor mozin aró de asé hóbor faibar asé, no, hóbor loi no fare de zaga bicí asé en hoór. Yar baade zaiyóre Marecor 27 taríkka Thairong 394 ore de asé KNU ye mari tará dóri felaiyé. Yar age 27 taríkka itará maribar agottí, military ye maribar agottí KNU hoódde híbaye Thairong zibá niki uggúa 394 asé, híbare mariyóre hítara sasaman lut gorí loigiyói, manúic zono bec de asé, korib 10 zonor uore manúic maijjé. Dhu Thairong uggúa, 2 lombor Thairongor zimmadar uggúa, 2 lombor Dhu Thairong íba de asé mari felaiyé, 10 zon, 15 zon foijjonto korib manúic maijjé en hoór, kiyé 10 zon, kiyé 12 zon, 13 zon lekér eriya mari felaiyé en hoór. Uggúa temma mariyóre, Thairong uggúa mari, ekkuare puru gorí felon, híbare abbar de asé, híbare puru gorí lutmat goríyóre sasaman loi zongói en hoódde zañta hotá no. Tóile íba óiye de federalor start eri. Federalor start. Federal aijjó Rohingyar loiyóre hotá bála hoó buli goródde. Lekin uitará unte salu gorí diyé de manúic asé. Federal salu gorí diyé de manúic asé. Dosturor aijjó dui fata leikké de. Héçe aijjó Rohingya no leké. Rohingyalla no leké. Dosturor aijjó dui fata leikké de. Federalor zibá dostur óibo, toi dui fata leikké de, aijjó Rohingyalla kissú no leké. mane bicí lekíbar asé. Hoitó saádde ki, Ruáingga hoódin añárar bái boin. Ruáingga hoódin añárar bái boin. En hoór, hone hoódde? Dhokthor Sasaye. Dhokthor Sasaye zibá yián hoór, hotá yián de asé, Bocó Onsenge Abdur Rozzakore hoóilde. Bicí hañsór maincé hotá yiánoré lekí raikké, híin lekí lekí baár kúle añára foijjonto foóñiccé dé. Honnán, Ruáingga bái boinain, tuáñrare bicí duk diyé maijjé en hoódde, Dhokthor Sasaye héndilla hotá. Honnán, Frailun Sacuk mazé za gola báñgi giyói dibo báiyain. Kagori bezuitot. Dua goijjá hás gorí. Frailun Sacuk mazé de asé zar zar state tare tare síra gorí dibar hotá. Ruáinggar gán Ruáinggare dibar hotá. Mogor hono nam zikir nái. Mogor nam zikir nuaiyé dé tolla Moge mazottí, azottí aiyóre mazottí luiṭṭe gai di. Tarár sira banaiyé dé. Militerire edde fulicore átot loi Mog Buddhist de tolla buliyóre tarár dórmo manoiya de tolla. Tóile zibá niki Ong Sengor woktót zar zargán tare tare síra gorí der. Abdur Rozoke zibá U Rozok buli hoór, Mema Tamaingot mazé, Mema Tam mazé leikká. Ibáye hoódde, "Ó dustó, Musolmanor ziyán ekkán morgán hoó, Musolmanor no. Zar zar state de tare tare síra gorí dor. Morgán hoó, yián síra gorí ká no do?" Hóde tuáñr gán mor bútore. Tuáñr gán zettót mor bútore en hoiyé, dhoóñr maincór dhoóñr hísab. Ar ki sual gorí farer né? Sual goríbollá dhoóñr gíne no fare dé étellá fijótti uggúa wokil táke. Lekin musolmane wokil íba no raké. Kiyólla? Ukile bou juab di féla foré ba noóile bouwor de asé boóñt de, boóñti de hoódde, hétalla musolman ókkole no raké. Raito buliyóre añára gán añára faitam. Ó dustó, tuáñr gán mor bútore no né. Fore zettót cánti óiye, zar zar gán tete loi giyói, étokkón baade hoódde, sóba beggín doóñr doóñr, tuáñr gán edde mor gán cóñço. Din yían zudi ekkán táke, tóile añára gán beggínottú baré doóñr óibo, hókumot añárar átor mazé táibo. Hétolla tuáñre edde more síra no goróm de. Hé mazottí, zaga yíanottí, fákottí faida yían loiyóre Mog koume tarár namot mazé state bañai félaiyé. Ruáingga koumottí federalot zaibar agottí Ruáingga koum sára federalot bañdí no faribó. Lekin yían no goríbo de koume, yían óilde alok hotá de, koume yían no goríbo totally. Kiyá? Hár bála hamor fijottí bura ham ekkán táke. Yíanolla bóli uán no goríbo de. Federalot zaibar agottí Arkanoré Arkan bóli hoiyóre lekón nan, Rakkain Peri hoiyóre no lekón. Federalot zaibar agottí Arkanoré Arkan bóli hoiyóre lekón. Kiyá? Bekkínor hók gole fán. Federalot mazé zudi añára Rakkain Peri hísafe federalot góliddé óile, tóile Rakkain ókkolor hók federalot mazé góli zargói, añárar hók no táker. Sóiyi bisar mozin federalot zudi zaibar cót, gólibar cót, ze gólibou góluk, federalor mazé zaré dhakiba dhakók, political olaré dhakók, ya noóile koumor oinno oinno lidar ókkol asé dé, thémodho olaré dhakók, ze dhakibou, ze zaibou zouk. Lekin Mogor nam ziyán ekkán niki Arkanor mazé Rakkain Peri hoiyóre ziyán fori táikke, yían haçi di féla foribó. Añárar hók eçe góilté. Arkanot foóñsa goi foribó. Arkan state, tóile Lumiyo Bonzong zedún asé, ín bekkínor hók bone de. Hétolla cis yíanoré hámmakká careful bekkúnottí. Ze zaiba zo, ze táiba táko. Federalor mazé ze góliba golo, góliyor fóñti. Añárattú yar dó síttu aidde etolla, itar agottú uite gólibo gólla, kessú diya noforibó. Óine, dhoóñr maincór zíaindóre bou banaiyé fán, tuáñtte kessú diya noforibó, en hoilé kessú dewa. Kessú diya noforibó, ene bana tuáñtte hoilé mottó añáttu bou di félai, en hoó de, dhoóñr maincór fuaindóre bou diyé fán goríyore, zonnán munaseb no. Fóñti sual iín goríbar ottó. Federalot zaibar cót Rakkain Firi boniyóre zodi zadde óile, híyan azibon tái zaiboi, zindigi bosór híyan tái zaibogói, añárar hók zaibogói. Rakkain Firi de tolla. Arkan State hoó bái zodi faridde óile, Rakkain Firire hári diya bái faridde óile, tóile añáralla hók bonibó. Yián tuli dóra foribó hámaka. Foila sátor lorai yián óiye de. Bekkúnottú zorurot, monot táa foribó. Leká foribó. Dhoóñr dhoóñr gínoré. Hás goríyore Dhaktor Sasar Facebook page ot zaiyóre lekó. Email do. Beca beci email donor zorurot asé. Íni de beggún kúliyóre saá bóle. Ekka tuañgori tuañgori gorí leká foribó deri. Fóti Umiya ere dase, miyaye zibá niki hoór ací añctor eskulla baindór gonsong, Musolman, adó ók edde fura ók, ze dúririya Musolman, híbare dase ŋára-ŋá gaáji loiyóre moddima baindé, korib 2 mac baade dase, hailla Insin Tongottí, ziyólottu dase, sáikot mazé dola óiye, korib moddima yían loiyóre 2 bosór foijjonto teza asé, ziyólot forit fare. 2 bosór foijjonto ziyól forit fare. Héilla hoóriya, mogor manúic zon mara gura beci Bormar mazé, ítara aijjó no mare. Zarar hoiyat asé, ítarare ki mari faribo, mara gura beci, 550 zon uore moijjé en hoór. Aung San Suu Kyi re age sairgán accíl de moddima, yá ér uore arekkán bará diyé, fañssán óiye, sairgán de asé Nebidottí bazaiyé moddima. Sairgán Nebidottí bazaiyé, goto hailla sáikot mazé sairgán, intu de asé ekkánore sáik goijjé, diyanore sáik goijjé, ítara hoto ukil de asé, ítaralla bóliyóre duñrer honó hísab nái, lekin ítarare age goijjíl de online meeting, ebarot mazé de asé tara tara tamedha loiyóre aró honó honó loi dui tin zonore hotá hoóar diyé, decóitta ókkole yó, ukil ókkole yó ítarare suge deikké, ítara de asé gom asé en hoór ukil ókkole, hoódde sokol surot thík asé, gom asé fán laiggé, Aung San Suu Kyi yó tuáñra decóitta ókkole gom táibolla bóliyóre beca beci dua gorér, hotá yían. Íba óiye de ki, akéri ottót uggúa meitta feñs diyóre uñíte fori táa diya, íba óilde Aung San Suu Kyi. Koumolla gom táibolla aññí uggúa dua gorír en hoiló diya, íba óilde meitta feñs diyóre uñíte fori roiyé de. Uite tuliyóre añsáro maroni nái, félaiyó faroni nái. Héndilla koumor hañsé yó de asé gira uggúa diyóre giyói de. Bahár surot kucíc goró, incáallah, añára sóiyi imandári gorí ham gorídde óile Allaye añáráre háli áte no firaibó, incáallah. Zedún fouji asé duniyar mazé, ín beggún fool. Kende? Tará háibolla foolai goré de niki? No, no. Íne decór bóbiccót, koumor bóbiccót, koumor hálotore, koumor de asé future ore, ijjotoré báfiyoré, hítara nizor jan foran kurban goríbolla boi táke de, hé fool de. Toi ítara ki saá de, hoó de 10 bosór fore añár nosole cúk faibó. 10 bosór fore mumikká zai, 5 bosór, 20 bosór fore zaiyóre nosol aibó duwa, híine cúk faibó. Zedún dec boinné, zedún lorai goijjé, zedún maramari goijjé, ín bekkún héndilla acá loiyóre goré de. Ze dec azad goré, íte hái no fare, íte more. Dec azad goré de, íte hái no fare, íte more. Toi azad no goré de, háwa uddá no dóre de, uçe dure mikká baccón sorot zaiyóre boi táke de, héndilla maincé zaiyóre fore héçe hókumot goré. Toi azad hone goré? Zará kúlus niyote koumolla ham goré, ítara azad goré de, ítara hái no fare decóre. 10 bosór, 20 bosór baade zaiyóre decót táiye cánti faibó, moónti añára zodi cúru gorí didde óile, héen hoiyóre tará goré de. Hétolla híba ARSA ók, híba ARSA ók, híba areggúa ók, híba uba ók, añára bekkúnolla dua gorí, hás gorí zará ARSA, ARSUre attack no goijjó. Zará ARSU, ARSAre attack no goijjó. Zará oinno part goró, hítara ítarare attack no goijjó. Añí onuród gorí. Kiyá? Attack gorónor zoriya mazóttu cóitane aiyóre fosad bazai de. Sóiyi imandarir uore ham goró, proof do. Koumore biccác do. Suri no, biccác do. Iman loiyóre ham goró, Allar Rosulore azir nazir gorí ham goró. Lekin proof do koumore. Zar biccác tar moónti mobailot mazé dekíle maincé sum sum biccác gorí féle. Ó, ítara ham goijjé de yián sóiyi. Kiyá zar biccác tar moónti de, fottí zone azinna ham gorí aile mottor ekki gorí mobail sai 1 gónta, 1.5 gónta. Etminanolla añár decót ki óiye, añár koume ki goijjé, añár bái beradore añárálla ki goijjé, beggúne saá. Híyan mazé zodi 1 sekend, 10 sekend na, 20 sekend na, adá gónta, 10 minit, 15 minit video fadde óile, endilla dil kúci ói zagói de, koumor diloré kúci goró. Allaye tuáñrare gorábok koumor ham. Ezzonor loi ezzon át milaiyóre Allaye toufik douk beggúnore gorí faribólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.